dak beda nili ihudisi nilong ke bang nili amen ke sung selo Karbi leader satum si Muslim phan nong lege jorji a leader satum si lasi nili hola sot ke nili kroy dum de non inut bahini tum do nili amen sung selo sung lo te lage aleng dum pu sining leng thok ta hang chiro pot pu langali le thu ta ke ngar kon chiro pot ko sini pu pelo non nili puye bangke social organization lapen student organization atum phan ke chuning ri bangke chuning ri bangke je la ang tan ben ke bang atum da Karbi along le along ke du masuke du abang ke pek pede deng dimplong pek pede ne lalu pelong te itum dak lokal ke du atum da pun sejarah asayang deng dak lem long itum Karbi autonomous council pen non isi jo peraya tengpan nili order ra pielo je dak non ke mani phanjong si dak dimplong pek ji pulong te ba longle phelang jong si amen chalarji pulong te je dak Karbi rong asar amai pen bate Karbi rong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer ne order bang ke nili air office man lo thailo ye no objection certificate ke Karbi rong asar tendency pinang po atum pidet pen afesi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chujor cholangan ta laso abang ke council sol lapen sili klempo lapen yaro tum tame laso ang deng abang ke alang tum ta klempo apen NOC longle pin ben ke mondor tum puno yaro tum puno revenue department tum ta laso sang deng ke klempo do lasi lason Suriason lason ke ponang itu Karbi lu cali asong abang fu lu cali abang fu det kali kaprek tumda lason monon pi folok tahai ba profedet tahai selason ke klem abang fu ban ke milhin pun ke sudak pen pimrem lo lapen ke alang ni no hogle su ame Karbi autonomous council pen ni tum hukum pielo lapen ke DC pen SB ban sudak pen hukum pilo lang tuman no hogle tu sitame lang tumhan एरेस पेन हाटेक लोंग के देखी फान मिल कुंपी सर तबे बाजार कमिटी चेयरमैन इतु कैसे पेंसिंग वायल ओपिनियन इसिके बाजार बनंग जी बुसिके पु मन पे बना लाके जिन बेन थांना ता कि जेलाम थाबे थे लाके निं दुगलाम लो निं की पुंगलाम लो लाके अन तिना नि पुंगलो ने थां Karbi फान एलोंगले सिनांग एतु दैट्स इललोंग से दैट बिहाबे पानाय क्लेम tidak aku fan sinang apa lo, langsung aku fan ke lagi, itu misi alison bilang kok. Sar koi samalam, ini tungolong rilong unregulated influx do.
tasla so puthang ki Fly influx ke dua join ni pen si check and balance ke lake ni tung Karbi autonomous council pen NOC ke lake dak rong asar phan rong Karbi rong asar pen si do weg nang ji la tuman ke chak la pen ke chak che la pen ke lang tum long le phelang PG kapedo lake Karbi rong asar tum pen la tum en